Skang the le Kchusoyang Isor no ni khaphang khakchangma phai ou, tma sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthui ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chung bar bai brouh bai phlai tong thou. Jeba khe Isor ni kautma salaima are khaphang uaingsouhmo le, gbangma brouh bai kha no kaba ha, khrouh tham khrouh broi kaha, bo, Galili ni toima chaoh ye thanngmo, thui di khe chaoh ye thanngmo, abo ba tma mari phi. To chung Israel news rao nai mi sing khe chung nuh ou gbangma, news wo nuh ou, bo Galili ni toima chaoh ye thanngmo, thui di khe abo toima chaoh ye thanngmo, abo ni mari rao ba tma phi. Bible wo abo ni kautma prophecy khe somo re tong phi. Bo ni kautma se nai di, bo no tui ye gbangma brouh khna chum klái ou, abo no, aini comment box wo, aini YouTube channel ni video ni comment box wo gbangma souhphai ha. Bo Galili toima toi chaoh ye thanngmo tma phi, tma ni mari phi. Nai di, bo ni kautma no tini chung salai na. Ami yaphang chi yo mchu doh thori ye, phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phio ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Nai di, chung simo di khe taoh wo, news rao nai khe chung nuh ou, gbangma YouTube rao pho chung nai khe nuh ou, bo Galili ni toima ba sumudru ba toipha pho no chung phi sna, abo thui di khe chaoh thanng news chung nuh ye tong. Are mi abo tma ye chaoh phi thanng la. Chung bo August ni, bo mas August ni first week rao chi se chung bodei khe mungma chung khobor khna sa ye phai ou. Israel ha wo gbangma brouh rao bo no nai ye, ada le Bible ni kautma pungphai mi sei, abo dei uananai rao pho no tong ou, tma bipodo toi di tophai phi na la, kma hamyama Israel desh wo souhphai phi na la. Israel brouh rao pho, alo Galili tongnai brouh rao pho no abo toima no nai ye bari krilaimo ni jora se ongpai ye tong ou. Kma dosa souhphai phi na la. Christian rao bsing pho, Bible yo nailai ou, kma Bible ni kautma pungphai phi mi de ha. Bodei khe se brouh rao uanalaipai ye ma tongmo ni jora se. Yar mi chini question souhphai ou, tma mi bodei khe ye toi chaoh phi thanng la. Tma mi bodei khe ye brouh rao ni sahka wo uanama suhma jora souhphai phi thanng la. Nai di, scientist rao, aro Israel ni hadesh ni scientist rao samo khe, abo le keha manoi, manoi de hinaiha. Science bai khe chung nai mi sing khe, green alga Botryococcus brunneus hingma bai, sal ni karamo mile thanng khe se, darao dei thanng khe se, bodei khe toi chaoh ye thanng ou, are hing ye scientist rao khe saphi ou. Bo le mungha hamya dosa phung ya, bo le keha nature ni samung se. Are hing se Israel scientist rao khe saphi ou. Abo toi le mungha dosa thanngmo kroi, hamya thanngmo kroi, abo toi yo tang pho, kmang pho, mungha hamyama kroi. Bodei khe se Israel ni scientist rao khe sa ou. Bo se chini khathoinai thing yo khe, bo no tui ye gbangma krimoma souhphai ou. Kma mari phi na la, kma dosa souhphai phi na la. Bible ni prophecy le tma phi? Bo Galili toima toi chaoh thanng ou. Bible ni yo chung taoh le ma chung khe na. Nai di, bo Galili le taisi yaphang phuh wo Jisu Khristo toi mku mku ka hingmo zaga se. Jisu Khristo purthimbi tongnang phuh wo bung toi mku ka hingmo zaga se. Akhe mangthoh phi ya ye, bung aro toi duar ka ye toi buphai phuh wo, abo Galili toi duar ka ye nouhba buphai phuh wo, mthohmo, Jisu Khristo mthohmo toima se. Akhe abo Galili rao se bung gbangma berai ye, abo toi pho burkong no se bung berai ye, raohya buya rao hamrimo keha zaga se. Israel ha ni keha zaga se Galili. Abo dei khe ma zaga se aro. Khe taoh wo chung nai mi sing khe bsa tourist rao thanng ye beraimo zaga se aro. Tourism khethai zaga se. Bodei khe se ong ye tong. Abo toi se, bodei khe thui cha ye chaoh ye thanng thema. Akhe chung nuh ou, taisi yaphang phuh wo Bible pho chung nuh ou, toi thui cha thanngmo ni kautma, chung Hingkhouhmo bsung 7 ni tang 14 ni che tang 25, aro pore khe chung mai ou, Aigupta ha ni Nil toima hingma, Aron ni latha bai khe buaoh ye se abo toima chaoh ye thanng ou. Toi thui cha ye thanng ou. Abo khe Pharaoh raja no warning rimo ni thaima di se. Israel jati no phiouh di, are sing khe nang thing bo bima hamyama dosa souhphai nai. Abo hamyama dosa souhphaimo no, abo Nil toima, toi thui di khe chaoh ye thanng ou. Bodei khe chung Bible krungha chung nuhphi ou, akhe buskang prophecy khe samo pho tong ou. Toima rao, toisa rao thui di khe ye chaoh thanng nai se, are se Johon bung prophecy khe samo. Khrusplamo boi yo pore pho chung mai ou. Phai chung Bible kautang pore chung halai gana. Khrusplamo bsung 8 ni tang 8 ni che tang 9. Knoima angel bini bebul no suh ha, akhe haphung ktorma dei khe thaiha hor choung tongnaima no sumundru wo khuisoing yag ha. Akhe sumundru baohtham baoh ha thui cha ye thanng ha. Sumundru bsing ni rangma nama baohtham baoh ha thoipai thanng ha. Akhe dinga ktorma rao pho baohtham baoh ha kluhpai thanng ha. Bo khe buskang prophecy ni kautma se. Ro chung pore khe mai ou, sumundru baohtham baoh ha thui cha ye thanng mi. Rangma nama rao pho baohtham baoh ha thoipai thanngmo ni kautma. Akhe dinga rao pho baohtham baoh ha kluhpai thanngmo ni kautma ro chung prophecy khe samo ma chung nuh ou. sumudru thui chá thanng nai se. Tre kra pore pho chung mai ou, Phruhsplangmo bsung 16 ni tang 3 ma se tang 4 ma. Abo angel kroima bini dangai no sumudru wo lusing hoih ha, abo toi brouh kthoi ni thui dei khe chá ye thanng ha. Akhe abo sumudru bsing yo jesuh rangma nangma rao tongmo joto thoipai thanng ha. Abo ni khe khrouhthamma bini dangai no toima toisa rao wo lukhlai ha, akhe abo toi rao thui chápai thanng ha. Bo te keha prophecy se. Teibo chung pore phuh khe, knoima angel bini Bible suh khe, ro khe chung pore khe mai ha, knoima angel bini dangai no sumudru lukhlai khe. Bo difference ongmo ma ro chung nuh ou. Teibo khe Bible suhmo bai khe se bdima hamya dosa, toi rao thui chá ye, muima rao baoh tham bo a thoipai thanng ou. Dinga rao baoh tham bo a khuhpai thanng ou. Boro pho no same abo dei no bo khe, danglai lukhlai ha hing ou. Abo sumudru wo lukhlai khe abo sumudru se chaoh ye thui chá ye thanng ou. Bodei khe se muima rao thoipaimo ni kautma ro chung nuh ou. Are mi bo keha prophecy tong ou, buskang wo ongphai ma. Bo se ro chung sima, taoh bo Galili ni toima thui dei khe toi chaoh thanngmo le, bo prophecy pungphaimo so le ong nai ya na. Ma mi sing khe, bo to chung poremo bo le, Great Tribulation period ni bsing ni, dugu kosto bari, purthimbi hamyama ni kautma no sasaohmo se. Great Tribulation period bsing yo se bodei khe thui rao toi chaoh ye, nungmai ya ong ye brouh rao ni sahka bari dugu kosto ma souhphai nai se. Yar mi ro chung srai khe simai ou, bo joto le bo to Galili wo toi chaoh ye thanngmo rao, thui dei khe toi chaoh ye thanngmo rao, bo le bo Phruhsplangmo Johon sasamo, bung prophecy khe samo ni kautma fulfill ongmo so le ong ya na hing ye ma chung. Bo se ro chini thing question souhphai phi ou. Bodei khe ong ye thanngmo rao ba kma mari ongphi ha la. Bo keha nature ni samung de ongphi ha, prakritik ni samung de ma. To Galili thui chá thanngmo ba. Teibo scientist rao le sa, bo le keha, abo green alga ni bai karamo. Bo sal ni karamo betha tongmo bai khe se bodei khe toi kchaoh ye thanng ou, are ye scientist rao khe saphi ou. Akhe abo dei kheno Kchusoyang Isor le abo thui chá ye chaoh ye toimo mthaima ba keha suh mara phruh ni naiphi tong de ha. Bodei khe chini thing question souhphai ou. Nai di ro chung sima, abo prakritik keha nature ni samung de ong ha. Nai le Kchusoyang Isor keha warning ri sao tong de ha, ro chung simai ya. Bo se ro chung sima, chung khathoinai rao, chung Christian rao chung sima le tma hing si khe, phai di chung le Israel desh wo chung nai ye tong na. Chini mkoih bai khe ye Israel desh no, chini phola ni mkoih bai khe ye Israel desh no chung nai na, Jihudi jati no chung nai na. Ma mi sing khe, Jihudi jati rao sahka wo gbangma prophecy khe samo pungphai ma tong ou. Bible wo joto sasaohmo kautma rao le, Israel no sahka pungphai nai se. To chung thema ro chung sima le kma, Israel jati rao ja ye tong ou, third temple, Jerusalem kuarenouh no, brao kethama, Jerusalem kuarenouh tang snam re panda brao, pra ready brao ja se. Abo ni kautma tuilang video snam phai ha, nrao se nai ya khon tong se khe nai nai panda no kap. Khe mangthoh phi aro chung tre keha chung sima le kma hing si khe, Israel rao, tre keha gboing deso bai khe Iran rao bai khe ron ong le ma tong ou. Bible pore pho chung mai ou, Ezekiel 38 bai 39 ni chapter wo pore khe chung mai ou, Gog Magog ni ron. Aro gbangma deso bai khe se Israel rao ron onglai nai se. Aro chung Bible pore khe chung mai ou, Magog, akhe Mesak, Tubal, Persia, Kus, Put, Betorgoma. Bodeima deso rao bai khe se Israel rao ron onglai nai se are. Ro chung sima bo Persia hingmo le tma hing si khe chung srai simi ou Iran se. Iran deso no se akhe pho le Persia are hing ou. Akhe ro Magog rao khebu, bo le keha Russia se ong nai, are hing ye se Bible scholar rao le sa ou. Nai di, bo ni kautma tui le detail khe ang yakgu wo, nang mi sing khe, nrao se khnang chu mi sing khe ang video tuibi nai. Bo se ro chung thema chung sima le tma hing si khe, bo Gog Magog ron buskang ong nai se. To pho chung si ye se tong, lainai pho nanglaimo ma chung si ou, Israel rao bai Iran rao betha nanglai thanngmo ma ro chung si ou. Akhe buskang wo nanglai nai se, bori khe se news le chung mai ye tong ou. Yar mi bo Gog Magog, bo Ezekiel chapter 38 bai 39 ni prophecy sasaohmo kautma bo ron, Gog Magog ron le je khe pho nanglai nai no. Bible kautma le pura ongphai nai se. Bodei khe chung uaingsouhma le kma, Israel deso no chung nai na. Israel deso no chung nai nai se. Brang thing yo souhphaimo le Bible ni kautma pungphai nai se. Yar mi taoh bo Galili ni toima toi chaoh thanngmo ba, abo ni keha mari sisorimo de ong ha. Abo Gog Magog ron, bari ktorma khe ron onglai nai se. Bo se abo ron no Israel jati rao no kplái ong nai. Bo se Israel jati rao no gbangma deso pal ong ye, tei bo chung salai ha, Iran rao ba khe Russia rao khe aro tre tre gbangma deso pal ong sing ye se Israel rao ron khe nai se. Bodei khe se buskang future ni prophecy rao tongpai ou. Akhe brang kuarenouh pho no rang tang snam nai se. Yar mi se Bible scholar le sa ou, Israel le keha paithouhmo ni keha gori se are ou. End time ni keha clock are se, Bible prophecy rao le sa ou. Nai ye tongnai se, Israel deso no, Israel rao no chung nai ye tongnai se, mami brao se paithouhmo ni keha gori le. Brao se keha gori. Yar mi chung uaingsouhma chung bari chung si nang mano, kma taoh wo Israel ha wo kma ongphi tong ha la. Abo toima, Galili ni toima toi chaoh thanngmo tma ongphi ha la. Chung si nangmo mthaima rao no. Chung chung nangmo mthaima rao no. Bo se ro chung si ma le kma, nai di, paithouhmo ni jora souhphai tong mthaima rao no. Mami sing khe, Jisu Khristo bo sa khuinang ong ya, mondu mphang no nai ye tong di, are sa ou. Mondu mphang no nai ye si di. Blai ortom sa khe, satong bla nrao souhphai ha hing si ou. Abo dei khe se bo joto rao ongmo rao no nuh ha sing khe, Jisu Khristo doka lama se bahcha tongphai ha. Are nrao si di, are se Jisu Khristo le sa ou. Mondu phang ortom no nai di, are. Mondu phang le sbo no sa mi sing khe, Israel deso rao no sa mi se. Israel deso bahcha ha, ortom sa ha. Tai si yaphang brao 1900 bosor brao kma ye thanngmo se. 70 AD ni chi yo Roman Empire Titus bai khe ye Israel jati rao no dongso khe ye, nosto khe ye, deso deso brao ksaihma thanngmo chi khe brao independence mai ha. Israel ha bahcha ha. Blai ortom sa ha. Nai di, bo bini kautma no tui ang video snam paimo se, nrao se detail khe khna ni mchu khe, nrao khna mai nai. Description no ang link ri nai, nrao ro hah ye nai mai nai. Yar mi bodei khe se, Israel ortom sa ha, mondu phang ortom sa ha, Jisu Khristo doka lama bahcha tong sa ha phai ni hing ye. Rapture le sampha tongmo mthaima rao se ong ha. Bro third temple Jerusalem koi no pho tang ni zai se ong ha. Akhe abo Gog Magog brom pho no, buskang nanglai tui, nanglai tui se. Nanglai nai se. Bodei khe se tong uaingsouh nai mi sing khe, chung le end times, paithouhmo ni jora wo no chung khathoinai rao chung bahcha tongmo mthaima se. Yar mi abo taoh wo, Galili yo toi chaoh ye thanngmo ba, mani mara ong ha la, Gog Magog ron de ong ha. Nale brao third temple tang stamani keha mari de ong ha. Israel deso wo hamyama dosa souhphaimani keha mari de ong ha. Chung abo le chung thik khe chung simai ya. Ba bo le keha nature ni samung de ong ha. Scientist rao samo dei khe. Bo le nature ni samung se. Yar mi chung uaingsouhmo le chung siphi ya pho, chung naihoih tongnai, Israel deso no chung naihoih na, brao ni sahka wo Bible ni prophecy khemo rao le pungphai nai se. Bodei khe pungphai tongmai ha sing khe chung sima le kma. Phai di chung khathoinai rao le phola wo zai ong nai na. Chung prarthana khe nai na, Jisu Khristo chung no sa khui no. Paithouhmo ni jora wo nrao tikna khe ong di sa. Tikna ma se phai di chung Bible kautang keha pore chung le kha na. Luk songkhol 21 ni tang 24 bai tang 26. Aro mi nrao tikna ong di, are ya sing khe nrao ni bkha tumul alidra bai phihmo bai, akhe bo rangma no khasamo bai ling nai se. Akhe warai dei khe nrao no atkasa solemo wo kláising ri yag nai se. Tma hing khe, purthimbi manang ni sahka wo tongnai joto brouh ni thing yo se bo le souhphai nai. Himba Isor no jonom uaingsouhma saing ye tong di, akhe naiso ye tong di. Bo joto kláiphaimo ni khaih yagmai ma phaing mai namo dei. Akhe mnusu bsala ni buskang wo bahcha ni mai namo dei. Mnusu bsala buskang wo chung bahcha drao mai na dei. Phai chung phola wo zai ong nai na. Prarthana khe di sa ou. Ro chung pore khe mai ha, himba Isor no jonom uaingsouhma saing ye tong di. Are mi chung khathoinai rao le, phai di, Jisu Khristo ni buskang wo bung phai ha sing khe, bung rapture khe ni hing ye bung chumui jora bung phai ha sing khe chung bini thing yo buskang bahcha mai na dei. Chung zai ong lai na. Bo bai khe ksuh sa tinangmo dei. Chung uaingsouhma saingmo bai khe phola wo chung zai khe ye khathoimo wo chung rao ye. Chung chini thangmo lo, phola ni thangmo lo chung hinglai na. Prarthana no chung kaoh ya khe chung tonglai na. Isor ni kauthai bai khe chung hinglai na. Bo se phola wo zai ongmo le. Yar mi sathouhmo kautma le tma khe nai di, bo Israel ha wo toi chaoh thanngmo ma. Chung abo chung simai ya no. Mani mthaima ha Kchusoyang Isor choung ye, abo Galili ni toima ba toi chaoh phi tha chung si ya. Bo keha nature ni samung de ha. Nale keha warning ri som de ha. Chung samai ya, chung simai ya. Bo se chung sima le kma, Israel deso no chung naihoih na. Israel deso ortom sa ha. Akhe Gog Magog brom pho no nanglaima se samphai ye tong ha. Akhe third temple pho no samphai ye tong ha. Bodei khe Israel deso no chung naihoih na, brao le paithouhmo ni gori se. Paithouhmo ni gori se. Brao no naihoih ye chung paithouhmo no chung ta se chung lamai ou. Ami no mchinai asa khe ou, tini no khe Isor kautma chung salaimo, gothemo bai chámung jora chung no mchimai nai bai khe samo phrangmai nai. Kchusoyang Isor srabo kta khe di ni tho. Khakchang ha.